Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji tu moi maiki bacha khan ke loi kena ekta hotel te ahi kena ase, etu Nagaland ke ja la rasta te na. Aji Sunday ase, to after church ini ghor te bohi kena bi alchi lage. To kiba kibi khabole ahishe. To khai kena sabo, jodi bhal thakishe koile apuni khan ke review dibo, aro apuni khan ke bi ahi kena khabole dibo, bia thakishe koile tu apuni khan ke review nadibo. To sai thakibi, bacha duijon tu, etu maiki duijon, aro bacha duijon tu etu. To, saman khan ahibole dibo na. Tai khan laga restaurant la nam tu Royal Bites Hotel and Restaurant. Etu menu ase, ki ki pai moi apuni khan ke olop dekhai dibo. To breakfast items tu puri sabji, tea, coffee, chicken pulao, roti with sabji. Aro lunch and dinner items laga tu special Hyderabadi biryani, mutton biryani, chicken with rice, fish with rice, plain rice with dal sabji. Aro eman items ase, chicken 65, chicken chilli, chicken curry, chicken kebab, chicken lollipop. Apuni khan sob dikhi ase. To, etia maiki khan laga tai, tai, aro tai. Tai tinjon karne chicken biryani order kuri kena ase. Aro moi karne beef biryani. Beef biryani. To aha piche te apuni khan ke kinika ase etu bi dekhabo. Acha, moi khan laga bi ahi jaise. Tu tai laga tu, tai chicken leg piece khabo koise, to etu chicken biryani. Moi laga tu beef ase, beef. Beefing. Maiki laga bi beef ase. Aro sabse choto wala laga bi beef ase. To taste kinika ase khai kena sabo ekbar. Taste kuri sabo. Mutton biryani. Wa, mutton na, beef biryani. Beef laga piece ekta alag khai sabo. Bishi soft ase. Bishi soft hoi jaise meat tu na. Thank you. Chicken nai. Aunty po. Ekdum solid ase taste tu. Ki misa kobo? Taste kinika ase lo? Bhal ase na? Yeme churu. Churu. Churu amo. Kabe, kabe. Aunty, beef la gravy olop pabo? Gravy. Gravy dali kena khabo. Wow, tasty. Tasty plus masti. Bijal, bijal ase. Thank you. Thik. Anisha, Anisha, Anisha khawa danga. Anisha mlabi. Gravy ahi jaise. Bacha khan loi kena bera tu bishi jamila ase. Olop bi upa nai, ama baba hoise na. What? Elachi long khan bi ase, etu khan taste kuribo para tu bishi bhal ase taste. Rahul, aku bol. Oi, bhai. Pasina. Elachi. Khotom, moi to hardi khayega abhi to hardi. Hello. Hardi nakhabo. Ma ase. Amua. Ashi ma. Sam to tren ka. Aglo na aglo. To maiki bi khotom hobole ase. Hobole ase naki na hoi jaise. Aro etu chokra chokri dujon tu eta khotom nohobo. Etu karne tai khan thik khotom howa pichete ula time te moi etu jodi apuni khan khabole mon thakise koile na, ahi kena khabo dibo karne location di dibo. To last te ula time te log kuribo de cho. Acha, to bacha dujon to khaise, maiki bi hoi jaise, moi bi hoi jaise. To tai khan laga restaurant tu enika ase. Ene dhaba hi kobo etu dhaba na. To moi khan laga Mister Chef. Hi to kuri dibi na. To enika bishi items pai, moi items to apni khan ke sob dikhai dise. Aro taste bi bishi bhal thakise. Ekdam bhal para khai dise. To etia apni khan ke location ekta, tai khan la location dikhai dibo ki location to apni khan Dimapur para etu Lahorijan jai na. To etu Lahorijan ja la rasta thik ahise koile to first etu ekta pabo de green color opor te etu kotha likhi kena thake na, Guwahati Garam Pani Bokajan. Moi olop zoom kurina dikhai dibo. Guwahati Garam Pani aro Bokajan na. Enika dikhise koile to thik etu olop napunchi kena right side te enika ahise koile to enika likhi kena thakibo. Shah Jahan Biryani na. Aro tai khan la to Royal Bites Hotel Restaurant. To etu eki ase. To enika apni khan ahi kena yate para khabo paribo. Apni khan ahi kena taste kuri sabi. Tai khan laga items la taste tu kenika ase na. Moi to bishi khushi paise ki misa kobo na. To tai khan laga aji kali kiba offer choli ase, offer ki ase koile to student khan karne to 5% off na. Student hoise koile to 5% off di ase. Aro apni khan example ini order kuribo koile bi order kuribo paribo. Tai khan ponchai dia ghor tak na. Etu karne order kuribo koile to moi description te contact number di kena rakhi dibo. Apni khan phone kuri kena bi order kuribo paribo. To aji moi laga video to yate para hi end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log kuribo de cho. Bye bye.